Baru aja pindah, udah dapat gini ya. Teman gua kerjain teman lagi tidur. Oh, sempat boleh. Ayun. Ipit na pa. Itu kakinya di bawah. Ano? Piot. Ano? Tatanggalin ko. Oh, Tatanggalin, pre. Tatanggalin mo. belum sadar kah? Tatanggalin mo. Ipit. Oh, labas ng laban. Oh. Mali yan, mali. Bali. Mali yan, mali. Bali. Ano to? Yo! Oh, bato ba? Wala akong tandaan lang. Tandaan lang. Tandaan lang, pre. Belum sadar juga. Masakit eh, oh. Paano nga, ano ba? Sige. Ano ba? Ano ba?